Selamat hari Minggu Madihita, ruas ni HKBP Harapat Jaya. Hurian itu hatta, adorak sota puka par minggota di arianon, martang yang naom mahita di bagasar rohat tabi. Amin. Huria nahinaolongan ni Tuhan Yesus Kristus, pinasaha matabe tusude hita ruas ni huria namar pungu di minggu apen na padua hosadarion. Selamat apema di hita saluhuna. Selamat Advent. Naloma roham tu Jehovah ale Israel, ay para si roha do Jehovah jala gudang haluaon di bana. Pinducima Tuhan, Di batani Israel, Allah ditopot bangsona jala di patupa haluauna, di patidang dohita tanduk haluaun di bagas nisi Daud naposonai. Di hari sadarion, tamahi tamadok moliate tude bata, nasai mangaramoti pardalanan ni huriana. Nunga sa hatita tuminggu apen paduahon, namanagam dohita di haroro ni Kristusi. Laho mabuan haluaw di hita, asa malua hita siap parhatobanan, ala ni dosa, songoni dohot sian ragam ni hasusad di portebion, nuaing pe, nunga jonok haluaw ni, taparade marohata lau majakon, taedehom matuhani nang roma buat tuai. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon, amin. Babuah hamuma tuburu Sion, idama nungaro hatua ummi, idama ihutui bana do upa silehononna, jala pamalosonna di jolona, haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan de bata, ajar homma tuhami aturammu, unang tadi kok kami, patong gorma mata nami, asa hutadahami hatu ummi nasiakoi, pargogoi hami marhite-hite hatam, padao masian hami nasapuda nalipe, seto gihom mahami di akka dalammu, asa hutadahami ho, hanguluan nami, manang mangulu manang mate pehami, marhite-hite Tuhani, Yesus Kristus anakmi, amin.
tangihon namuma patit ni debata di minggu apen na paduahon ima natar surat di pangukapot tulu ayat 20. Idama na jongjong doau di jolo pitui manuktuhi. Ia adong namanangihon suaraku doho namangukap pitui bongot maau tu ibana. Mangan maau rap dohot ibana. Jala ibana rap doho tau. Atong rak mangidugugu mahita tua dopan ni debata. Ale Tuhan debata saya pargugui mahami mangulahon na obar tu patikmi. Amin. Hurian itu hatta di bagasar rohana hom tatopotima dosata nagodangi tua dopan ni debata. Ale debata nami namara seroha jalan abadia amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus saya narodo hami tujulum alahu ilalah hami riko doa sini roham di hami saluhut halak na pardosa nuaing hupaserep hami diri nami di julum jala hupar hatopot hami tung najuju do hami manibil si anaka dalam muda badia songo biru-biru na lilu di minggu apen na padua honon na tukido hami dia do pammi mangido hasesani dosa nami siakko. Ale Tuhan debata asimaroham jala saipan badia ale debata nami huida hami do pakirimomu di hami huriam atik pe sai gudang aka hamaolon hubulus hami alai di pade makhodo saluhu nai gabe tarbain hami mamulus nasa partikian nuaing nunga sahat hami tu apen na paduahon jala di paingot ho hami nang jonok haluaon si jalon nami asi maroham di hami saya otapi mahamion mangulahon nasa dosa tung unang pabali hami siat julum ala ni dosa nami ajari mahami mamakke partikian asa sai hubas rohanami paimahon harorom mabuan haluauni di hami. Ale Tuhan debata asi maroham di hami leon mahamu asadapot
panguluan sisaleling Sesama saluhut hagiduhon nami, dohot pangalasyon nami, marhiti-hiti pangulon nami na sasadai, anakmu Tuhan Yesus Kristus. Saya pahot ma asinoroham dihami marhiti-hiti panidangiot dohot, hagugun nito di parbadiai, asa tara pulusitu tu rohanami majuho, asa patun, tigor, jala daulat hami marpangalaho, baen hasangapon di kuarmu na badiai. Amin. Tinggil Babiloni di sorong dari satu sampai keokuni di harodai untuk baga-baga ni debata taringo to hasisani dosa. Songonodo pakaholongin ni debata di Portibion. Pola do anakna nasasadai di lehon. Asa unang mago ganup na porsea di ibana. Asa hanguluan nasaliling nililing na di ibana. Hasangapon ma di debata di gijang. Amin. Tabegema hatani debata turpuk di hari Minggu apen na paduahon ima natar surat di Markus sada ayat sada sahatu walu. Oma mulani barita nauli ni Yesus Kristus. Hobar tuna sa surat di panuriran Yesaya husuru masuruani patujolo nubohim si pature si dalanan. Suara ni nama juju di halunganan paturi hamuma dalan ni Tuhani pahorno pamuma masa parahorno pamuma si dalanan nai di halunganan do di Yohanes madidiho jala majamita padian hamubao ni roha lau pasesau dosa. Jadi ruar masude pangisini tano Judea rodi sude harak Jerusalem manopot ibana jala dipadidihon donasida di batang aik Jordan dung ditopoti be dosana. Ianggo si Yohanes si imbulu di utos na jala hulik do husna akasi hapor do situak giloha do sa pangonona. Odo jamitana naroma siap pudiku nagumugu sianahu nahurang tamadu au paudukahu makar hari talini sipatuna. Aik iyon tuhamu aleto di perbadia do di didihon na tuhamu. Ido sahatna martua ma aka natumangihon hata ni debata jalan au piopsa. Amin.
Tahatidakom ma haporsiaw tai songon na ni hatidakon ni dongata sa haporsiaon di sadok portiwion ra mahita madok. Au porsea di debata Jehovah ido ama pargugu na suatu dusan na tumo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai iman na tumbuhon ni si Maria na gabi-gabi sa di parbadia adorak suhabubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na mati tarpajal di bana di hao pinarsilang na tuat tuan watoru dung ditanom na mulak mangulu di hari patuduhon na manaik tu surgo lau hudul tu siamun debata Jehovah amanai pargugu na suhatu dosani di simai mana pa mamulak sugu tu tanoon manguhumi halak na mangulu doho na mate au porsea di todi parbadia jaladong sadahuria na badia huria atau pan halak Kristen akan na badia doho di hasisani dosa doho di hatai nama dok mulak mangulu sugu daeng ni halak nang mate doho di hanguluan na sura suda amen. Shalom. Selamat hari Minggu madi tasalutna. Tabegema titing namasa di Uriatta di Bagasan Saminggon. Titing Minggu Apen Napaduaon 6 Desember 2020. Topik nunga jonok be haluaoni. Parhobas boima tahida di warta. Titing namasa sada pelean pakobasion IP AIDS sadarion Minggu 6 Desember 2020 papungu pelea do hita tupak tuhulaon pakobasion komite IP AIDS pusat alani i tapeleoma nadu benggan tu debata pelean tu diakoni sosial. Di hari Minggu 10 Desember 2020, papungu pelea dohita tupakta tu pakobasion diakoni sosial ni huriatta. Alanihi tapeleoma nadubenggan tu debata. Pelean hamuliateon gotilon dohot pelean bulanon. Pinasunggulhomma tu sude ruas ni huriatta naso pasaaton pelean hamuliaton gotilon marhite hamplop dohot pelean bulanon dobe asata pasa ma tuhria marhite situa wilayah tabe manang tu sekretariat ni huriatta ala neng salponot tama taonon. 2. Sinode Godang AKBP di hari Rabu sia Desember 2020 sahatu hari Minggu 10 Desember AKBP patupa Sinode Godang pa honopulu limaon maringanan di seminarium Sipoholon Tarutung. Sinode Godangon ima Sinode Godang periode memilih pimpinan dan preses AKBP periode 2020-2024. Tatangnya koma Sinode Godangon asa denggan mardalan jala di Bagasan Dame borhat do hamatta pendeta Nasar Abednego Silalai lauman dohoti Sinode Godangi. Tolu namar bagas titing napat jolo dohot napaduaon. Hari Sabtu 12 Desember 2020 pukul 10 WIB di gereja AKBP Harapan Jaya Resort Harapan Jaya di Patupado pamasu-masuon parbagason tuh yanakon ni Uriatta Daud Mario Hutapea anak ni Amatta mangapul Hutapea tubuh ni Inatta Esna Erpina Boru Sinambela
alamat Jalan Togun, Bulak Sentul nomor 45, RT 003, RW 02 Sia, ruas ni AKBP Harapan Jaya, wilayah Sion Resort Harapan Jaya. Dohot Iren Mauren Favorita Vane, Boru ni Amata Murpi Espane, Tubu ni Nata Rista Roslinawati Lubis, alamat Perum Jati Unggul, Blok A, Pitu nomor 15, Bekasi Utara, ruas ni Gereja Kristen Pasundan Seroja. Titing Naparjolo, hari Sabtu 10 Sia Desember 2020, pukul Sia Wib di Gereja AKBP Harapan Jaya, di Patupado Pamasu-masuon Perbagasan tu Yanakon ni Uriata, Endra Larsen Situmorang, anak ni Amata Sintua Maser Situmorang, tubuh ni Nata Linda Borusiahan, alamat Jalan Perkutut Opat nomor 3, Harapan Kita Bekasi Utara, ruas ni AKBP Harapan Jaya, wilayah Sion Resort Harapan Jaya. Dohot Jenopa Putri Jelita Simangunsong, Buru ni Amata Jempaul RP Simangunsong Nainan, tubuh ni Nata Rosita Pararulian Boru Sinaga, alamat Alinda Kencana 2, Blok B2 nomor 15, Kaliabang Tengah, Bekasi Utara, ruas ni AKBP Harapan Jaya, wilayah Galilea Resort Harapan Jaya. Opat, Bazar Remaja Dohot Naposo Bulung, Sadarion Minggu 6 Desember 2020, remaja Dohot Naposo Bulung ni Huriata, Patupa Bazar, Lao Papungu Dana Narikot tu Sipakeon Nasida, tu kegiatan Natal Sipatupaon Nasida. Alani ni sosoma tu sude ruas ni Uriata, asa ukap roata mangurupi Nasida, marhite namanuor Bajar Nasida. 5. Padidion Nabadia, di hari Minggu 20 Desember 2020, Patupaon ni Uriata do Padidion Nabadia, tuaka yanakon ni Uriata, tuaka natoras ni dadana nanaing terdidi, asaroma marguru terdidi, di hari Kamis 10 Desember 2020, pukul 10 Wib di Gereja On, Laos Mamboan Surat Pengantar, Sian Situa wilayah Tabe. Onom Natal Online Sekolah Minggu, hari Minggu 20 Desember 2020, Sekolah Minggu ni Huriata patupa acara Natal secara daring manang online. Alani ini sosoma tu sude akka natoras ni Sekolah Minggu, rapdokot akka yanakota Sekolah Minggu, asa sude mandohoti acara Natali di Bagas Tabe. Pitu, dana pengadaan sarana parkiran Dohot Dalan. Nunga dituor Huriata lahan bidangna 763 meter. Argana Rp4.250.000 per meter. Lao sarana parkiran Dohot Dalan. Alani niari koton panitia dodana lao panggararon tahap parjulu godangna ₹1,5 miliar. Jalanunga sepakat panitia Dohot Partano sahato atopna gararon ni panitia tahap parjoloon. Alani ini sosom matu sude ruas ni Uriata asarade manitipon epengna tu panitia. Si pakeon ni panitia lau manggara tahap parjoloon. Paulon ni panitia do sude akadana nanitiponi marhite janji himan ni ruas ni Uriata Dohot mengelului dana tu luas ni Uriata. Marhite proposal nang marhite pilihan natapasa dong sidong parmingguon lawa aruat sian garijaon. Walu namoding di hari Senin 30 November 2020 marujung ngulu do amata onasis sitinjak umur 47 tahun.
alamat perumahan SBS wilayah Kanaan, Naina Baluon ni Nata Boru Simanjuntak, manadikod 2 halak danak, tuatama na mga puli keluarga na tinadikon na. Sia parmingguon bot ari, obat tuak ke acara Natal napatupa di gerejaon, alanii masohot ma jolo parmingguon bot ari, ima pukul 10.07 WIB. Sian tanggal 10 Desember saat tu Minggu Patuluon Januari 2020 sada. 10 jadwal Natal perpunguan ujung tahun dohot tahun baru. Hari Sabtu 10 Desember 2020 Natal remaja dohot napo subulung pukul 10.02 WIB. Hari Minggu 20 Desember 2020 acara Natal sekolah minggu secara daring manang online pukul 10.07 WIB. Hari Kamis 24 Desember 2020 ibadah malam Natal pukul 10.05 WIB, pukul 10.07 WIB, dohot pukul 10 sia WIB. Hari Jumat 25 Desember Natal Naparjolo pukul 7 WIB, pukul sia WIB, dohot pukul 10 sada WIB, Uhud Marulaun Nabadia. Hari Sabtu 26 Desember 2020 Pesta Natal Napaduaon pukul 7 WIB, dohot pukul 10 WIB, diakana lansia Marulaun Nabadia. Las disoddo di pasahat diakoni sosial tu akka ina nama balu dot akka si palasroa. Hari Minggu 27 Desember 2020 rapat Uria manotopon program kerja Uria dot anggaran 2020 sada dung sidung parmingguon. Kamis 30 sada Desember 2020 parpunguon ujung tahun pukul 10.05 WIB, pukul 10.07 WIB, dohot pukul 10 sia WIB. Jumat sada Januari 2020 sada parpunguan bona tahun pukul 10 WIB. Opat Romawi Parepengon. Parepengon ni Uriata di Minggon, Boy Maetahaida di Warta. Saldo kas ni Uriata per 5 Desember 2020 Uria minus 62.282.846 rupiah. Pusat kosong. Diakoni sosial godangna 200 sia juta 73.815.000 rupiah. Pembangunan godangna 1.300.000 rupiah. Pengadaan dalan godangna 38.824.720 rupiah. Transistoria godangna 1.300.000 rupiah. Lasni sosoma tu sude ruas ni Uriata asataleoma pelean bulanan tabi tuatama nama masu-masu parhepengon ni Uriata. 5 Romawi ulang tahun. Torop ni ruas ni marulang tahun di Minggon godangna 55 alak. Parhalado do ruas pasaton selamat ulang tahun. Hata ni debata namandok di Pesalmen 20 sia ayat 2. Leon matu Jahoba hamuliaon ni Goatna. Matsomba ma hamu tu Jahoba mamake pahean namar haduan. Songonima titing namasa dohot parhepengan ni Uriata tuatama nama masu-masu. Marede mehita sa bukuet de nomor 410 itu rade situtu haluaon.
tes mulia tema horas madita saluhutna diamu amanami dot inanami mulia tema di parsaurata di bagasan tikion adong piga hal naneng hupaboa andorang so masuk kita tu bagasan parjamitan di bagasan sadarion na parjolo hupatad dahon majo diriku iau padita Joseph butar-butar kami mangula songon sekretaris distrik 20 Sada Banten jadi sian serang do roh kami tu luat tahun jala kami do ngamar hasohotan nah hualap kami ima inata boru lumbantoruan rap dohita dot itong-itongata do nasida jala nunga di pasu-pasu tu hatta tolu dana boru di keluarga nami napa dua hon ikon pabuanon nami do keluhan kelemahan diri niba di tiki marjamita di doa karuas nauhea di bolusi hami agak nangit suara niamang ninna ale usukun majo tu ala amang raja guguk amang situ amang aritonang takas do tarbege suara nami amang tarbege te jalan napa toluhon agak liling doa marjamita adong 3 lembar di jamitaku nih anon molo agak liling amang atar songonon beka mamang aritonang dah ido torhatop pianon ipasipul jamitaon moliate ma ditangya ko kamu sakap ni huriata lau patupa ulau nabolon di bagasan taonon ima sino di godang borhaddo paditata hami pe borhaddo anon tanggal 8 mahami borhat jala takas do taboto anggo ditarutung na terkenal kacang sihobu do ati boan yang mangalang kacang sihobuk hamu boy dititip hamu tu amang paditata dah anon buanon naman non mula tu au pe boy do asaromu siam itu son moliate ma di tuhata dia kapar sorata husuku nakin situata ternyata live streaming do perminggota horas manang di hamu amanami dot inanami na marminggu di bagas nabe Tuhan ma nama masu-masu parsawarata Tuhan ma nama masu-masu kita disaluhut akapar ngolota turpuk jamita di minggu di bagasan sadarion imanatar surat di pesalmen bidu 25 ayat napasiahon sahat tu ayat 10 opat tapai hutihut ma di bagasan rohata hujahahon ma tu hita sude sai tangi honokku do manang aha nadido ni debata Jahoba ai di parbaga do hasonangan tu bangsona dohot tu akka naniasianna asa unang mulak nasida tu hautoon tongodo dono do hatuonna di akka nama kabiari ibana asamian muse hamuliaon di tanonamion asa pajupang sogot asini roha dohot hasitongan jala masih uman hatiguran dohot hadameon asa martupur sian tanui hasitongan jala hatigoran manatap sian banua gicang selehonon ni Jahoba do huhut na denggani jadi lehonon ni tanonami ma parbuena mardalan ma hatigoran di colona jala patongonon nama lakanasida tudalan ido yang go sadna diamu amanami dot inanami macarikot do manaringoti taringotu latar belakang ni turpuk tahun adong sada pengharapan adong sada pakirimon di tonga-tonga ni bangso ni debata molo jonok ibana tu debata napatadahod do dilabung na do debata molo dang diulakon ni bana tona ni debata macai godanggo namasa baru-baruon adonggo sada pergumulan diau pergumulan na songonon taringot tu ayat malua godanggo sukun-sukun sipata aka amanami dot inanami nang songonia karuas ni huria tutu situtu do taringot tu ayat maluaon nate
Alea udang na porsia di ayat maluai dang na taringot tu kenyataan manang mitoson alai narikot diau huha porsio situ tudo ia hatani debatai dalan hangoluan. Hatani debata nagabe ayat mauluaku imana tarsurat di pesalmen bidu 10 onom Poda 10 onom ayat 20 manang ise nama rate-hate onatani debata jupang na dengan jala maruli tua do halak namar haposan tu debata. Na parjolo didok marate-hatehon. Molo marate-hatehon dia tidak hanya sekedar memperhatikan saja. Alai huhudo disulikit ibana. Huhudo diuji ibana. Jala dipamasuk do tu bagasan hati-hatina. Ubahin didok di parate-hatehon. Dada hola di bereng saping. Jala didok halak na marhaposat tu debata maruli tua. Amang inang hampir sohea hu tinggalkon taringot tu ayat maluan iba. Molotung pe hea hu tinggalkon i di luar bawah sadar niba doi. Jala molo di luar alam sadar niba i atau di luar kesadaran niba saya kurang gua akan masa nadong manaha hurangan na dia mai ale saliling porsea au di hatani debata ikon cupakku dolas niroha nang songoni bangso ni debata sada identitas di minggu nasalpo di taringot tu poti parpadana na dibuat ni parpasalmen sian ebet edom merasa nasida dang di lampung ni nasida dang di tonga-tonga nasida debata ala poti parpadanan di bangso nasing galema nasida ido makana didok di bagasan minggu nasalpu patu gijang matohang muna angkatlah gerbang yang berabad-abad patu gijang matohang muna di bagasan hata Indonesia didok angkatlah wajahmu jangan lagi termenung jangan lagi gelisah jangan lagi tidak memiliki pengharapan ido didok na di minggu nasalpu masuk mahita tu bagasan minggu sadarion adven napa dua kon adonani diodol kon kalimat pertama na di pabuahon marhite-hite turpukta sai tangi honok kudo manang aha na didok ni debata Jehovah ai di perbaga-baga do hasonangan apapun itu yang Tuhan katakan saya akan lakukan rah molo didok sasahalak tu hita manang ahana hudok di tonga-tonga ni huriaon ulah honon mu na do amang inang pasti do ikon jolo diuji hamu kita analisa baik atau tidaknya untung atau ruginya kita pasti akan menganalisa sebelum membeli tanah lahan yang tadi dikatakan di dalam tikting pasti lebih dulu dianalisa untung ruginya apa dampaknya ke depan walaupun saat ini kita menghadapi yang sulit untuk menggapai masa depan itu alaina pasti ikon jolo diuji alai hatani debata dido bangso ni debata mando marhite-hite para pesalmen manang ahana didok debata ikonoloan nabi do seolah-olah hirana putus asa dan ngadong be pengharapan alai bidu 25 terkenal do ima taringot tu pengakuan ni nasida neng mula manasida mangoloi debata siat dia ma idauta molo tajaha mamuka sian ayat na parjolo dibuka masian ayat napa 2 hon ale Jehovah asido na jolo roham
di tanomon di palua hodo si Jakob sian habuang dingot songot dia tiki masani si Jakob marpamuati do roham di hajahaton ni bang somon dihukupi hodo dosa nasida sudena. Engkau mengampuni. Mereka juga menceritakan dulu engkau mengampuni. Nah ayat paupaton nunga di paupunhu suderi masmi nunga macohot roham sian parpiar ni murukmu. Bahasa Batak nama cebagas lapatanna di paupun kemarahanmu, emosimu telah menguap bagaikan embun. Mereka meminta permohonan agar Tuhan kembali ipaula rohana. Unang be muruk ibana marnida bangsona. Ailau mubana mahani. Dihamu amanami dot inanami ido ipola nau marga. Perubahan. Ido perubahan na songo dia na dipangido marhite-hite advent na paduahon. Hamu amanami dot inanami di minggu-minggu adventon adong do macai record perubahan di bagasan nguluta. Dan record perubahan secara tampak luar. Rumikot do perubahan sian dirita sampai ke akar-akarnya. Molo minggu nasal pudido patugicang ma tohang muna harbangan muna angkatlah pintumu yang berabad-abad. Alai ado kiasat doi sebetulnya. Ada yang lebih sulit dibuka dari pintu yang berabad-abad yang sudah berkarat. Dia mah rohat taudo. Ido nau maul. Gumudangat dohita tampak luar natapa ture-ture. Alai bagasan daun. Ikon dohonot tado moliate matusi corona. Molo dang adong corona mamuka bulan Oktober nunga pitor godang aga punguan-punguan nama naringoti buado eda sanuansa dohita di Natal nasahalion nuansa ado warna ado batik do alai di bagasan tahonon mamuka bulan Oktober dang adong nanggosada punguan nama naringoti nuansa ahado alania alamar natalija budohita molo ditaringoti pahean tampak luar dui tampak dalamnya apa dia dona rumikot sada nuansa dohamu manang sadani rohama di bagasan Natal 2020-an narohakku sadani rohado narumikot dan sada nuansa alanido dinalaho pemulihan iman asa mula rohani debata para pesalmen neng diuji ibana sian bagasat dirina asa muratu satta adong tolu hal naneng kudo hupa mahon taringot tu paubahot diri ikon borha dohita lo paubahot diri sian hakikat ni ngolutta lapatan ni hakikat ima naparjolo taringot tu intisari atau dasar-dasar adong contoh kalimat taringot tu intisari dot dasar ala nagodang go lapatan ni kata hakikaton molo intisari dot dasar artina dia menanamkan ajaran kekristenan di dalam hatiku ima lapatan ni intisari dia mengajarkan menanamkan inti-intisari dasar-dasar dari iman di dalam kehidupan kita alai di pangatusion asing taringotu lapatan ni hakikat adong numse dia mai ima taringotu arti hakikat adalah kenyataan yang sebenarnya didok dosongonan pada dasarnya pada hakikatnya dia itu adalah orang baik. Jadi perilaku juga menjadi sebuah pengertian tentang hakikat. Perjupangannya di dia.
Itadahamu do Mahatma Gandhi. Mahatma Gandhi di do molo taringo tu ajarani Kristus macetikos do. Macetikosian idokon Mahatma Gandhi. Siti ruot do anggo ajaran nai Roma dongan na atong buah sedang gabe Kristen ho dekoni didok nasidama pangalahomuna Kristenido dang patuduhon na diulahon na ditonahon Kristus disima parjupangan ni pangatusion hakikat na hudok nakin alani do ikon mula do hita tu bagasan hakikat tadia mai secara pengertian dan juga secara pangulaon. Marsiajar mahita sian hakikat ni jerapah. Jerapah dia butuh waktu hanya 30 menit setelah dilahirkan atau diperanakkan di bumi sampai dia bisa berjalan. Hanya 30 menit. Manusia membutuhkan waktu 1 tahun untuk berjalan. Di saat jerapah dilahirkan, maka induknya akan menendang kaki anaknya supaya dia bisa berjalan. Ditendang terus ditendang supaya dia bisa berjalan. Karena hakikatnya adalah 2. Kamu mau mati atau mau hidup. Kalau mau hidup cepatlah berlari, berjalanlah ke tempat yang aman. Karena anak jerapah adalah makanan yang paling nikmat di antara binatang buas. Terhira lomok-lomok namanya. Napa dua honeng marsiajar hita sian manuk. Botohamu do manuk kan amang inang. Aku mulai taringotu manuk torhui ngodona tua-tuai. Kebetulan baru ulang tahun nasi dan tuari. Udok kod do tu oma oma saya huingot doho uju najolo ngolut tai ku ate pait ate parir kuma gari mangalang jagal manuk pe antara 2 hal do molo dang ditiki marsahit tahu ditiki marsahit manuk nami alani pait na disima mangalang jagal manuk kami. Adonang yang tak parsi ajari di sini. Hakikat seekor ayam adalah dia harus bekerja mengais tano asadong dapotan cacing lau si pangananna. Alai di zaman nuai ala mantan sekretaris khusus kepala departemen diakonia kami jala salah satu biro nami ima membidangi taringotu pengembangan masyarakat imana mengajari taringotu bertani, berternak, dot lanakan asing di hitan tu aka ruas ni huria dot aka gereja-gereja tetangga. Gumudangan donuai aka ruas talo memelihara manuk, ayam, dia memelihara ratusan bahkan ribuan. Kemudian mereka memelur lantainya supaya apa? Supaya tidak bau dan mudah untuk dibersihkan. Sehingga hakikatnya kita ambil atau hakikatnya kita bunuh hakikat ayam itu sendiri. Sipata ngolut tapi songonido. Hakikat kita sudah diambil oleh dunia ini sehingga kita tidak bisa merubah diri kita. Napa toluhon yang marsiajar hita sian lali lang. Adang nama narik sian lalion. Elang adalah unggas tertua yang umurnya paling panjang di dunia ini. Mengapa demikian? Di usia ke-40 dia harus melakukan sebuah keputusan di dalam hidupnya. Alana di usia 40 tahun sadalali seekor elang paruhnya sudah mulai panjang dan mulai mengarah kepada dadanya. Dan jikalau itu dibiarkan maka akan menusuk los ima paramatena.
dan bulu dadanya semakin banyak sehingga dia sesak bernapas. Itu juga bisa membuat seekor elang mati. Tapi semuanya tidak bisa dilakukan apa-apa. Tanpa apa? Karena cakarnya, kukunya sudah bengkok. Gabe maul ma ibana mangaribaki asa unang sosak bernapas. Alanido di usia 40 tahun, seekor elang harus pergi melakukan transformasi ke atas bukit selama 150 hari. Yang pertama yang harus dia lakukan adalah dia mencopotkan paruhnya ke batu, sehingga tumbuhlah paruh yang baru. Kemudian paruh yang baru itu mencopot kukunya, kemudian kuku yang baru yang sudah tidak bengkok lagi, itulah untuk merobek-robek bulu yang ada di dadanya sehingga lam gajang ma umurna. Boa sasiania uborhat amang inang hakikat bangsa Israel adalah molo uduk hamu tu debata tu hataku tu nahu tonahon gabe bangso na balga mako pasu-pasuku mau pasu-pasuku matanomi gabe tar pasu-pasu ido hakikatna. Jadi molo neng mulak bangso ni debata songona didot di bagasan turpukta tikos na di bagasan ayat sia sai tangi honoku do manang ana didot ni debata Jehovah. Apapun yang dikatakan saya akan lakukan, karena pada hakikatnya itu sudah ditanamkan mulai dari dahulu kala. Kalau tidak kami akan kalah perang, kami akan menderita. Molo hakikatnya halak Kristen nah do. Molo di hakikat ni manusia di ujung tahun parhuriaon ditaringoti do sian tano do parmulaan ni dagingmu mulak mai gabe tano. Di minggu Advent na parjulo, di minggu-minggu pengharapan patugicang atau muna, jangan engkau bersedih, bangkit dan bersemangatlah. Alai di bagasan sadarion neng dipaingot do hita munak tu hakikat ni ngolutta. Kalau kita mau berubah, berubahlah dulu dari hakikat diri kita. Ado hakikat ni halak Kristen. Na parjolo porsea. Songot dia ita porsea. Perhatikan hakikat seekor jerapah tadi. Dia percaya kepada induknya. Walaupun dia merasa sakit, kakinya ditendang. Songoni perilaku di bait tu ibana. Baru seorang dope. Alai. Tujuannya untuk mengarahkan supaya dia bisa tetap hidup. Amang inang molotung pe hurang lobi 10 bulan hacit pahit nata adopion didok do marhiti-hiti pamare tatta. Vaksin telah diuji. Rasa takut yang selama ini membelenggu kita, keselamatan itu sudah dekat. Unang bema biar kita patugicang atau hangmuna, bangkitlah dan semangatlah. Ati na ikonjolo songonido kita. Ati na di bagasan sabulanon adung sada teguran untuk melatih diri kita untuk bisa bangkit. Dan luar biasa kebangkitan manang semangat ni jolma di bagasan na 10 bulanon. Akaina holan hicat tamu sian podoman muna jam 5 pagi torpaya sojabu para dehon si panganon. Dung masuk hamu jam 8 pagi gabe guru SD hamu. Nah so adong pendidikan sekolah guru gabe guru SD hamu. Dung masuk jam 10 gabe guru SMP muse.
berubah wujud dari guru SD jadi guru SMP. Ada banyak hal yang kita tidak sadari itu berubah di masa-masa 10 bulan ini. Nah soibotohian mar 3 bunga. Gabe mar 3 bunga. Nah sebelumnya konsumeris. Songona hudok di awal nakin. Ganup tahun lau Natal daku boto piga seragam ni aka punguan-punguan. Nah ikoni pajait ibana. Alain nuain. Dang be pajaiton. Dang konsumeris be ibana. Gabe dohot nama mar 3. Ayo ida dibantu ya fixin na. Nah soibotohian mar 3 gabe mar 3. Ima perubahan transformasi nah terjadi di tengah-tengah ningoloni jolma. Hitape molo neng berubah neng mula partodiot tatu debata. Nakin marsiajar hitasian hakikat ni lali elang. Apa yang dulu pertama sekali dilakukan dia untuk transformasi? Dia mencopotkan paruhnya. Amang inang ati na ikonod do parjolo tapature asa transformasi hita jono tu debata ati na oddo ati na soolo do hita mamake masker ubahin gabi marsait hita ati na soolo do hita mangoromon ubahin na hona stroke serangan jantung do akan asing ati nalan yoddo gabedang arga ngoluta jati dirita di tonga-tonga niya kadongata paniaku si pata pahaluar hon hata ati nalan yoddo dang boy gajang umur ta ragam turi-turian nabui idota putih honota rubah dulu dari dalam secara hakikinya kita rubah dulu jangan hanya dirubah secara tampak luarnya saja napar pudi andorang so dibayi natong songonon sian pudi paro kamu jo ganup tahun mar Natal itik-tik konakin marulon na badia alai dongan na marulon na badia laso marsiat toado kan holan tampak luar do hita marulon na badia do imana nakin nungase sabe dosana ala yang go di bagasan dirina isi do pe marasar hado saoni uji majo molotiki marulon na badia hita adong piga sukun-sukuni boy iba berkamanon di agenda sukun-sukun na parjolo di do naolo doho porsia di hatani debata olo naolo doho jala porsia doho Yesus Kristus ima dalan lo palua hokos ya dosa olo masuk nomor 3 mulai borat masuk nomor 4 nggak mulai borat na parpudi na borat naolo doho mardame doho dongan muna anggona parjolo na ismang dope olo paduan olo lam leleng lam borat ala parpudi tinggal hosanai nawa alani boratna. Jadi wajar itu terus menerus terjadi di tengah-tengah gereja kita. Karena kita tidak merubah diri kita dari dalam diri kita sendiri. Taringot tu haluau naung jonok pangatusiotku hurajumi do haluau ni songon haluau na pinasat ni debata di tiki masani si Musa. Ditiki parmate ini anak buah baju. Siapa yang tidak membuat
torehan darah di depan pintunya. Pada saat Tuhan lewat maka anak buah bajuna mati. Nah hudok songonon sangobas do haluau ni. Sangobas. Ado naning taputik sian hatai. Naning taputik sotung haluau ni mamulu sangobas dang dapota dang jupang ta ala dang olu hita pauba dirita. Sotung macetikos do hata na parpudi di bagasan ayat tahun jala lawak do sebetul naon di hata di ngolus ganupari namo tingon godang go singoton sianon ale dang adong sitiruon edang ina didok di bagasan ayat parpudi di bagasan hata Indonesia na didok di bagasan hati Indonesia ayat 14, keadilan akan berjalan di hadapannya dan akan membuat jejak kakinya menjadi jalan. Ingat amang inang, kehidupan kita, iman kita itu akan menjadi jejak yang akan diikuti oleh anak-anak kita. Jejak itu akan diikuti. Neng tadi kononmu nama jejak nasodenggan lau manal puhon tahun 2020-on luar biasa renungat tahun turpuk tahun paingoton hita molau mandok ikuliti do hita sadarion dikuliti nangola nama minggu hamu alai dang ipature hamu lomar Natal nama hamu, lomar ulon nabadia nama hamu. Alai holan tampak luar, ibagasan keropos. Alani nunga jonok be haluau ni. Unang ipasobu hamu holan mamolu sangobasi. Alena yang mamian mangulu di bagasan dirita. Amin martang yang mahita. Jehovah debata nami nama bangsa di Banu Gica muliate di pasat rohan nami Tuhan. Nunga jonok haluaon na pinaradem. Jala dina lau paimahon haluaoni neng mentransformasi diri kami Tuhan. Paubah diri nami. Dada holan diri nami tampak luar alain yang dohot maneng di paubahami harohaon nami nunga macai godang Tuhan aka tudosan na di pasahat Tuhami marhiti hiti baritam songo dia parsiajaran sian ngolo ni Mahatma Gandhi tikos itu tudo hatam Tuhan alai jojo tado olo talu hami di bain portibion gabe dang boi di huton hami bogas ni patmi alai Tuhan olo do cipata di patudo kami tiruan nasodenggan di bagasan ngolo nami gabe ditiru akka sudut nau poso mai sipata isol solihami do di parbudian niari dung di idahami makorhon gabe boban pikiran di tonga-tongani rumah tangga pe Tuhan macai godang aka si parukilon si pergumul honon nami alani kadoson nami di arena salbu alai dido di bagasan hatam di bagasan tikion molo dioloi hami hatani debata cupang nami do hatuaon cupang nami do hadameon cupang nami do hasitongan jala marlubba-lubba do
hati goran dohot hasitongan di tonga-tonga ni ngulun nami. Tuhan, naing manian songoni ngulun nami Tuhan. Dung diubah kami diri nami. Ajari kami jala pargugoi kami Tuhan. Asa unang mulak musi kami Tuha otoon nami ima mangihuton portibion. Atong Tuhan tu bagasan tanganmu mak. Upasat kami ngulu nami. Nang songuni akan naniulani tangan nami. Ianakon nami dia kaparsikolaan. Huriamon Tuhan. Parhaladom Tuhan. Nang songoni di akka pergumulan ni huriam. Pelunasan lahan dot lan akan nasi. Homa namar sangap. Homa nama nupahi. Pinuji mau Tuhan mangason Kristus martangnya kami Tuhan. Amin. Tapuji matu hatta mari demahita. Tabege hatani debata di napaingoton hita asai tatangyakon na didokni debata Jahoba di parbaga do hasonangan tubang sona nang tuhita akan nanasianna nunga jonok hasonangani ima haluau na binoan ni Yesus Kristus anak nai tongon dodono do hatuau ni di akan makabiari ibana atong tapos marohata jala hibul rohata paimaima hasa saut ni baga-baga nasian debata. Ale Tuhan debata, saya patikis pararan tumagihol baga-bagani bahan hulon. Sai tapakilala hodope biar ni roha hinorhon ni COVID-19 na sora marhaujungan sian portibion. Tapakilala hodo nang pangota ni COVID-19 gabe humurang akka pada ramata di parnguluat tahun. Alai pos marohata di baga-bagan itu hatta sadarion
nunga jonok haluauni masih tukolan jala masih bulan mahita jala tangi di hatana na didok ni debatatta. Tatangyakon mapiliata ali debata amanami na di Banua Gicang hodo harorwani saluhut silon leona denggan dohona solibasa na muliutus hupasat hami masiana nilihon mi tuhami pilihan nami tuho say jalo may gabewab na husus di colom pasu-pasu may jala ramoti asa huparasya kami pilihanon pati bulhon harajon mo ditonga-tonga ni huriam doho di portibion buhay marukan nami marhiti-hiti todim asalam mutadahami godang ni silion lehon mitu hami asalam girgir hami mandok mau lihat itu ho marhite hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Manami na di Banua Gicang say pinarbadia maguarmo say Roma harajonmu say saud malomani roham di Banua Tongaon songo na di Banua Gicang lehon matuhami sadarion hangoluan siap hari say sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami unak kami tugyon tu panguncunan palua mahami sian pangago. Mulak mahamo di bagasad damai calo hamuma pasu-pasu nasian Tuhan debata di pasu-pasu cala diramoti Tuhan debata mau disodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho say didopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala dipasaurhon madamena tutodim amin. Selamat hari Minggu Madita Sude, Tuhan memberkati.